Selamat malam teman-teman. Ini hujannya deras sekali ya teman-teman. Angin juga kencang teman-teman. Teman-teman, mudah-mudahan hujannya cepat hilang nih teman-teman. Anginnya ini keras sekali ya teman-teman. Untung di dekat rumah tidak ada pohon-pohon besar ya teman-teman. Kalau di tempat saya ya teman-teman, seberapapun hujannya derasnya, tidak pernah ada banjir ya teman-teman. Karena di sebelah barat dan di sebelah timurnya sungai ya, sungainya jauh di bawah ya. Saya ini tempatnya jauh lebih tinggi dari ini dari sungainya. Nggak pernah ada banjir ya teman-teman. Takut teman-teman. Hujan dulu ya teman-teman. Ini sudah kilatnya sudah mulai dia tambah cepat ya datangnya teman-teman. Takut nih. Terima kasih teman-teman sudah menonton ya.